İlver degen bala mında yaşaymı? E, bu menim. O, ağam, siz suv meselesinen keldiñiz, de? Hoş keldiñiz! Ağam, sağ oluñız kelgeniñiz içün. Soñki vaqıtları pek qıynalamız, bizde suv qıtlığı. Suv qoqusını duyam. Başlaymız. Bu alet pek küçlü. Cizaqtan keldi, qardaşım. Yani, ağam, o suvnı birden taparmı? Tapar, tapar. Okeanlar, deñizler seniñ olacaq, amma başta aqqımı ber. A, e, e, doğru. Mına, yeter de. Başlamaq içün yeter. Aydı, kettik! Sen apayıña atılğanıñ kibi, bu alet suvğa atıla. Aş! Mına, kösterdi. Qaz. Aha. Soñ, qardaş, çıqamı bir şeyler? Yoq, er şey qup-quru. Aydı, çıq, başqa yerde qazıp baqayıq. Ağam, peki men bunı yapayım? Olân, sen yahşısı qaz. Men bu işke 20 yıl ögrendim. Mına, buyur, mında köstereyim. Soñ, qardaşım, ayaqlarıñ endi sılanğandır. Aqşam suvğa toyarsıñ. Yoq, ağam, mında da suv yoq. Toqtasıçı, aletimi doğrulayım. Yur, daa bir qıdırıp baqayıq. Ağam, ğaliba siziñ aletiñiz çalışmay. Er yerde suv olğanını köstere, lâkin neticede bir hıyar yoq. Kadam, ya evinde globus degen şey barmı? Ya o ne kerek sizge? Ketir, şunı köstererim. A, añladım, qardaş. Tamam seniñ uçastkañ tibinde yerniñ o bir tarafından Amazonka aqa eken. Onıçün suv er yerde aletim köstere. 14 biñ metr qazmaq kereksiñ. Kerek olsa, kiyevim burilşik, po-svoyski qazar. Toqta, ya qomşumda on metrden suv çıqtı de. E, o qomşuñda. Er kesde başqaca ola. Sen bu yerge kelgende ayttıñ, suv qoqusını duyasıñ, e? Ya şimdi kötek qoqusını duyasıñmı?